Siab lub siav siav yuav zoo hlais. Hnub puas no xwb ces zoo hlais lawm. Tsuas ntxaib hnab xwb. Tuaj saib liaj no es muab tsom thiab muab thaij tso rau sawv daws lam saib tias peb lub teb lub chaw no ua liaj ua teb poob loo zoo li cas rau li cas rau sawv daws tau saib nyob saum huab saum cua no xwb. Es sawv daws tuaj sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no xwb los kuj zoo siab kawg nkaus hais tias peb yog kwv yog tij tag nrho nawb. Xyoo no nplej tsis tshua zoo, zoo li no xwb. Xyov yuav tau tsawg hnab lawm ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Es tej leej chaw leej ua ho zoo li cas rau li cas ces ho muab thaij thaij thiab muab coj los tso rau sawv daws tau saib laug lub caij lub nyoog mus ua ke dua.